ช่วงนี้หลวงพ่อเจอหมอบ่อยก็เลยไม่ค่อยสบาย Lately, I see doctors often, so I don't feel very well. ตั้งอกตั้งใจภาวนา Practice จับ attentively. หลักของการภาวนาให้แม่น Grasp the ๆแล้วการ practice ภาวนาจะไม่ยาก principles, and then it won't be difficult. ส่วนใหญ่เราเริ่มต้นปฏิบัติ Most of เรา the เริ่มด้วยความ time, อยาก when we start practicing, we อยาก start รู้ with อยากเห็น greed. อยากเป็นอยากได้อยาก We ดี want to know, อยากได้ want มรรค to ผลดี see, want to be, want to attain เริ่มด้วยความอยาก enlightenment. ใจมันจะดิ้น If you start with greed, the mind ให้ would เริ่มต้น struggle. So in the อย่าตั้ง beginning, เป้าว่าจะเอาอะไร don't aim for ตั้งเป้าแค่ results. ว่าเราจะเรียนรู้ Just aim ความจริงของชี to วิต learn the ของร่าง truth กายจิตใจ about เราเนี่ย life, ตั้งเป้าแค่นี้ about พอ this body and mind. ตั้ง That เป้าเพื่อ is การเรียน enough. รู้ Just to learn ส่วนรู้แล้ว the truth. อะไรจะตามมา Once you ก็ learn ไม่ the เกี่ยวกับ truth, เราแล้ว what เราไม่ได้ will ทำเพื่อจะ follow เอาอะไรทั้งสิ้น has nothing to do with you. ถ้าวางใจว่าเราจะทำ We เพื่อการเรียน don't รู้ practice การ for ปฏิบัติจะไม่ยาก anything. If แล้ you วถ้าเรา have the ชอบ goal or set ที่ the จะเรียนรู้ goal just for เราได้มีความ learning, สุข then มีความส meditation นุก won't ใน be การปฏิบัติ difficult. It will be fun. It will be หลวงพ่อตั้งแต่ content เด็กมานะ to ไม่เคยรู้สึก practice. ว่าการ As ป for ฏิบัติ me, as a kid, เป็นเรื่องยาก จะ I ต้องถูกทร didn't มาน feel แต่รู้สึก that ว่าสนุก practicing was difficult or tough. I ตอนเด็ felt กๆ it หัด was ทำสมาธิ fun. As a kid, แต่ when ต I อนนั้นไม่รู้เรื่องอะไร meditated, เลย I didn't 7 know ขวบ much. At that time, I ครู was บา only อาจารย์ 7. ให้นั่งสมาธิ My masters หายใจเข้า taught พุทหาย me ใจออกโท to นับ do 1 หายใจ sitting เข้าพุทหายใจออก meditation, นับ 2 breathe นับ in, ไปถึง 10 แล้วก็ถอยมา 9 8 recite 7 6 Bud, 5 breathe out, recite Do, and เรา then ก็ count ฟั one, งแล้วแปลก and ใจ so on แล้ว and ก็ so หายใจ forth. And I พอหาย felt, ใจพอถึ oh, ง 10 such เราจะนับ practice 9 was 8 7 6 5 strange. นับจะ And เป็น then อย่างนี้ I นะ did it นับ attentively. เลขถอยหลังแล้วต้องคิด The master told me แล้วก็ to เปลี่ยนไปนับ 1 ถึง count 100 from 1 to 10 and then count ไม่ได้ backward, คาด but หวัง it อะไร was difficult for me as ได้ a ยินที่ครู kid, บาอาจารย์ so สอนแล้วก็ท I changed ำ it เท่านั้นเอง to รู้ counting สึก from แปล 1 ก to ดี 100 วิ instead. ชานี้เราไม่เคยรู้ At that time, ก็มา I หาย just ใจเอง thought it หายใจ was เข้าพุท kind อ of อกโท a แล้วนับเลข strange ไป thing to do. So I did ทำ it, ไป I ไม่กี่วัน practiced. นะใจก็เริ่มสงบ And I did it for only few พอ days, สงบ and ก็ให้ my การนับเลขมันหาย mind ไป started to พอ settle จะหายใจเข้า into พุทหายใจออกโท calmness. พอจิตสง And บ when my mind คำ got บริกรรมพุทโธ calmer, หายไปเหลือแต่ลมหายใจ the counting disappeared. Only ทีแรก the จิตของเรา breathe in, recite เหมือน Bud, ม้า and พายุ breathe out, เหมือนวัว recite เหมือน Do. วัว And วัวดุ then when my mind got even เชือกเส้น calmer, เดียวมัดไม่อยู่ then the ครูบาอาจารย์ได้ reciting สอน Buddha ให้เอาเชือก3 disappeared. เส้น การนับเลข การบริ Only กรรม the พุทโธ แล้วก็ breath ลมหาย in ใจ and out remained. มาเป็นเครื่อง It's like รั้งจิตของเราให้ your mind กระโดดหนีไป was ที่อื่น so like a monkey, so นี่ naughty. พอ So you วั need วตัว 3 นี้มาเริ่มเชื่อง ropes to ก็ค่ tie อยๆ it. ปลดเชือกออกทีละส่วน And when it สุดท้ายเหลืออันเดียว became คือลม more หายใจ docile, so you can ภาว use นาไปแต่ไม่ได้ less หวังอะไร ropes. ไม่ได้รู้หรอกว่าภาว So นาแล้วจะ later ได้อะไร on, แล้ว I ก็ไม่ได้ only คิดด้วย used ว่าจะได้ my อะไร breath as meditation แค่ครูบาอาจาร object. ย์บอกให้ทำก็ทำ At that time, I didn't แบบ expect เด็กๆก็คิด anything ว่า out ง่าย of นะ this. I just หายใจดู did as my ไม่กี่วัน master นะ told me, and I practiced this for แสงส only ว่าง few ก็เกิด days. ขึ้นแล้วลมหายใจหาย The ไป light appeared จะเป็น after แสงสว่า the งตอบ breath แทน disappeared. The light แล้ว appeared จิตก็อยู่ instead, กับแสงสว่าง and so my ตัว mind เนี้ยพลาด dwells in the light. อยู่ไป Actually, ครูบาอา that จารย์ was ก็ a เลยพลาด mistake. At that จิต time, ไปจ้องไปที่แสงสว่างก็ไหลเข้าไปใน I แสง didn't ส get ว่าง to see my masters. เรากำหนดได้ So นะ I แส made ง a สว่าง mistake, นั้นเล็กๆให้เห็น and เข้าปลายเข็มเลย my เพื่อ mind ให้มันโต was เหมือนดวงอา with ทิตย์ the light, ส่อง and แสง I สว่าง can ไปรอบ make ทิศ the ทาง light become big or และไปคอน small เนคกับ or แสง go ได้ anywhere
I can play with it. ตัวเนี้ยมันเป็นรอยแยกที่สำ At คัญ that point, it's like a junction, important junction. น่าจะออกรู้ออกเหตุอะไรเข้านอกก็ได้นะเลยจะพั You ฒนาต่อ can ไปให้สงบ use your ไป mind มาก to ยิ่งขึ้นก็ได้ wander, to see this and that, to know this and ตรง that, ที่จิต or เรา you can มีปฏิภาณ allow นิด your mind to settle เล่นกระแส into สว่างได้ samadhi. ตรงนั้น At the point where you can play with your light, you can make it ที่จะ big ไม่ or มีปัญหา small. At that point, how คือ could มัน I เป็นสมา put ธิอีกระดับ this? หนึ่งนะ It's มันจะ another ใกล้ๆ level ระดับ of แต่ยังไม่ถึงระดับ samadhi, ฌาน but it's not ตอนนั้ jhana น yet. พวกนิมิตทั้งหลายมันจะเกิดขึ้น At that point, a lot แต่นิ of มิตทั้งหลายก็เกิดตรงนี้แหละ the mental ตรง images ที่จิต can สงบ appear. แต่ยังไม่เข้าฌาน The คือ state ความ where เปลี่ยนแปลง your จิตมันไหล mind เข้าไปในแส is ง calm, but it's not, คราวเนี้ยมันอยาก but it รู้อยาก has เห็น not อยาก reached ไปดูก่อนอะไร jhana. มันก็ฉายแสง At ไป that จิ state, ตมันก็ตามแส you งไป can ดู just follow ก็ไป the เห็น light to the heaven, แล้ว to ก็รู้อยากเห็น anywhere. You สุด can ที่แรกก็ส see นุก things, you can know ดู things, ไป and ดู it มา was fun. เอ๊ะเราไปเห็น But สวรร after ค์ a while, and then เรา I ก็อยู่กับเขาไม่ thought ได้ I can see ไปเห็น heaven, แป๊บ but ๆ I เราก็กลั cannot บมา stay with them. And then I เราทำตัว just เหมือน go คนยาก to จนนะ see เราชอบ and ไป then ดู come บ้าน back. เศรษฐี It รู้ felt สึก like แย่ a เลยไป poor เรื่อยๆ person แล้ว who ก็กลัว just ผี wander นึกใน to ใจนะว่า see the เราเป็นเท house วดาได้ of เราก็เห็นผี a ได้ millionaire, เราก็ and เป็น then คนกลัว it's ผี not นะตอน yours. Then เด็ก you have to return to your home. ๆขนาดลูกแม And วที่ then บ้า I นตาย realized if I could กลางคืนไม่กล้า see นอนหลับนะ angels, I might กลัว be ผีแม able วมา to เข้า see ฝัน ghosts. And เป็น I ชาวบ้าน was so afraid of แล้วพอคิด ghosts ว่าเอ๊ะ back ถ้า then เรา as a ตาม kid. แสงไปแล้วเราไปเห็นผีเราแย่เลย So คราวนี้เอาใหม่ถ้าทำสมาธิเหมือนเดิม So when I ที practice แรกก็ samadhi, การนับเลขหายไป when พุท the โธหาย counting ไปลมหายใจ disappear, หายไป and then Buddha มีแสง disappear, ส and ว่าง then the เกิด breath ขึ้น disappear, and the light แล้ว appear. จิตมันกำลังจะเคลื่อนเข้าไปในแสง And สว่าง when my mind was about ต to อนนั้นหลวง move พ่อรู้ into แล้วล่ะ that ว่าถ้า light, ปล่อยจิต I ให้ realized ไหล that เข้าไปใน if แสง I ให้ allow ไหล the เข้าไปในนิ mind มิตนะ to จิตมันจะฟุ้งออกไป to รู้โน่น wander รู้ to นี่ the light, and the อั mind นต would ราย go out to หลวง see พ่อ and ก็ know this รู้ and ทัน that. It จิต was ที่กำลังจะไหลเข้าไป dangerous. ที่แสง So when ให้ I สังเกตไปกับดู know จิตตั้ง that แต่ my เด็ก mind ๆเลย was นะไม่รู้ about เรื่อง to เลย move into the light, แต่ว่ากลัวผีก็คอยรู้ทันไม่ให้จิ back ตไหล then I เข้าไป was ก็ just a รู้ kid. ว่ามัน I จะไหล didn't know much. จิตที่ไหลก็ I หยุด just knew that I was afraid แล้ว of จิตก็ไหลรวมตัว seeing มา ghosts. นะตั้ง So มั่ I นขึ้น didn't มามี allow ผู้รู้ my ก็เกิด light ขึ้น to มา enter. I didn't แต่ตอ allow น my นี้ยัง mind จับ to ประเด็นไม่ enter ได้ the เลย light, and then my ไม่รู้ mind ว่าจิต becomes มันเป็นอะไรแปลก rooted in awareness. I ๆจ just นอายุ10 felt ขวบ that นะ my ไฟไหม้ข้าง mind บ้าน feel กับพ่อกำลังนั่งเล่นอยู่กับ strange, เพื่อนที่หน้าบ้าน but I didn't know how นั่ to งกัน do เป็น with แถ it. วอะ And then ฉัน there เห็น was ว่าแต่ one ละบ้าน day นะลูกเยอะ a fire เด็กๆ broke ก็ไปเล่น out ด้วยกัน in the house กำลัง nearby, นั่งเล่นลูก like หินอยู่นะเห็นไฟไหม้ five, 4 doors ตึก away แถว from เดียวกัน my นะห่าง shop กันอยู่ house. 4-5 ห้องนี่ก็ตกใจก็วิ่งเลย I บ้าน was จิตก็วิ่ง panicked, and then I started to run. ก้าวที่หนึ่งตกใจก้าวที่สอง My ตก first ใจ step, I ก้าว was ที่สาม panicked. ฟุ้ง My second step, I was still สติ panicked. มันวกกลับ And เข้า then มา in เห็น my ควา third มตกใจ step, the ความ mindfulness ตกใจก็ขาด arose สะบั้นไป and จิตก็ตั้ง see มั่นขึ้น the มา panic. เป็นผู้ And รู้ then ผู้ my ตื่นผู้ mind เบิกบานขึ้น became มา rooted in awareness. It became อันนี้ไม่ตกใจแล้วจิต awakened, a joyful, สง noble บราบ mind. คาบ And in that สักว่า moment, รู้ my สักว่าเห็ mind นไป was calm, and it ไปบอก becomes ผู้ just ใหญ่ว่าไฟไห the ม้เรา observer. เห็นคนอื่นเขา Then ตกใจ I walk calmly to เนี่ย tell กา my รทำสมา folks, ธินะ my parents, that อย่า there's ส่งเสียง a ออกนอก fire broke out in the house ถ้าเรา nearby. ทำสมาธิอย่างทำอานาปานสติเนี่ย So when ส่วนให we ญ่ practice จิตจะออกนอก samadhi, such ให้จิต as ไหลไปอยู่ที่ลมหายใจ anapanasati or จิตไหลไปอยู่ mindfulness ที่ลม of หายใจก็ออกนอกแล้ว breathing, นะ most of the ถ้าจิตมัน time เคลื่อน the จากฐาน mind is ไม่ตั้งมั่น out, จิต is ละ moved into the ให้จิต breath. ตามแสงส When the ว่างออก mind ไปนี่ออก moves นอก into แล้ว the breath, it's not หลวง truly พ่อดูได้สอน rooted หลัก in ของ awareness. การปฏิ It's บัติ not ง่ายๆเลย truly อย่าส่งจิต anchored ออกนอก or at its best. ถ้าจิตเราไม่ออก When นอก I จิตเรา went ก็ to ตั้งมั่น see Venerable
grandfather June, he told me that don't allow the mind to go out. ก็คือให้มีจิตอยู่กับตัวเอง Don't send the รู้เนื้อ mind รู้ตัวอยู่ out. It means that the แล้ mind วก็ฝึกอย่างนี้ should นะ be rooted แต่มา within เรา yourself, ทำอันหนึ่งได้เราก็ทำสมา rooted ธิอย่างอื่น in ได้ awareness. ทำไปเรื่อย So once ๆ I แต่บ้านอยู่ริมคลอง understood this, หลวงพ่อชอบไป then นั่งริ I มคลอง could ตอนเย็นๆ practice เห็ many นน้ำมัน kinds พริ้ว of ๆน้ำคล meditation. องมันไหวพริ้วๆ Back then, ๆอยู่แล้วมีความ as a สุข kid, my house มีความ was สุขมีความ near สงบ a canal, and I like to sit ดีก็ on ดู the roof ไฟ watching the ผู้ใหญ่ให้ ripples จุดเทียน on บ้าน the ค้าจุดธูปจุด surface เทียนแล้วไป of นั่ the งดู canals. เห็นเปลวไฟมันพริ้ว And sometimes จิตใจมีความ when สุขที่ได้ดูเปลวไฟ my จิตก็สงบ parents or senior people in ให้เรา my รู้เลย house, ถ้า they เรา lit up the มีความ candle สุข and ความส I บาย like ใจ to นะ watch จิต the สงบเอง flames. ง่ายๆเลยที่จะทำให้จิตสงบ And then I realized ก็ like อยู่กับอา watching รมณ์ this อะไร thing ก็ได้ที่ and จิ my ตมันชอ mind บ was ดูแล้วมีความสุขแล้ว content ก็อยู่ and ไป then it would settle into ก็ค่ calmness อยๆภาวนานะ on ค่ its อยๆจับ own. หลักได้มากขึ้น So I practiced little by little and then I หลวงปู่ gained ดูล more ท่าน and สอน more ธรรมะได้มาก understanding little by little. แต่สอนเนี่ยเป็นตัวหลักๆเลย ทีแรก Venerable ท่านก็บอก June, ว่า he อย่าโซ didn't เชียล teach นอก me much, but he อ taught ย่าโซ me เชีย the ลนอกก็คือ important ให้จิตใจอยู่ practice กับเนื้อกับตัวก็ principles. ได้ First, he taught แต่ me ถ้าจิตมันออก not น to อกไป send the mind ไปดู out, รูป not allow ไป the ฟัง mind เสี to ยง go ไปดมก out. ลิ่น It ไป would ริม the รส mind would ไปรู้สัม normally ผัส go ทาง out กาย to see, หรือ to ไหลออกไปคิด hear, ทางใจ to feel ก็ถื tactile อว่าออกนอกนะหล sensation งไป or คิด to นะ think. จิตมันเคลื่อนขึ้น When ไปในโล you're กแห่งความ lost คิด in thought, the ให้ mind จิตออกนอก moved ทั้งหมด into the world of thoughts. ท่านบอก It อย่า means โซ that เชียล the นอก mind is out. So นี่ Venerable เราสั่ง June มันไม่ taught ได้ me ถ้ามันจะอ that อกเราก็ห้ามมัน not ไม่ to ได้ allow the mind to go เพราะจิต out, เป็นอนัต but ตา we can't forbid และ the สิ่งเดียวที่ mind จะช่วยเราได้ not to ก็คื go อ out. So ถ้าจิตมันจะ the ไหล only ไป thing that ทางตาหู could จมูก help ลิ้นกายใจ is when the ให้ mind รู้ is ทัน about อาศัย to สติรู้ move, ทัน to wander จิตที่จะ through ไหล the ไปทาง sense ทวารหน้าอก bases. Just know it. จิตมันก็จะหยุดไม่ไหล Just be ค่ aware. อยๆเลื่อน Then ขึ้น the มา mind would stop, and เหมือน then หลวง it พ่อ would ตอนแรก become เกิดมีวิ anchored. แสงสว่าง It จิตจะ would ไหลไป become ที่แสง rooted in รู้ awareness. ทันว่าจิตจะไหล So เข้า when ที่ I แสงแล้ว practiced, when my mind จิต was ก็ไม่ไหล about เข้า to ไป move จิตก็ into ตั้ง the มั่นขึ้น light, มา and then I knew เนี่ it. ยหลักของการ I was ทำสม aware ถะ of it. So my mind became rooted in awareness. ก็ And ค this ราว is หลวง the พ่อก็ลองฝึก samatha อ practice ย่างเจริญเมต principle. ตา ที่บอกพวก Or เรา sometimes ทำเมต when เจริญ we เมตตา practice ลองมาแล้ว cultivating นะ loving kindness or เวลาเราเจริ metta, ญเมตตาจะเริ่มต้นจะบริ I กรร have ม done เมต this ตาเมตตา before. อะไรก็ได้ When บ you ริกรรม begin เมตตา by พุทธนาราเมตตาหรือบท reciting อื่นก็ได้ the นะที่เกี่ยวกับเมต metta ตา first, the loving ให้ใจ kindness มัน first, สบายๆรู้ไป and ส when บา the ยๆบริ mind กรรมไป becomes content แล้ว reciting ก็ใจ it, มันร่มเย็นขึ้นมา when the mind ก็จะ becomes มีกระแสของความเม calmer, ตตาแผ่ออกไป there's a แล้วจิตมันร radiation, วม the metta or loving เว kindness ลาจิตรวมเนี่ย radiate from your mind, ร่างกาย and หา the ยไป mind would settle โลกธาตุ into หายไป a deep meditative และ state. จิตรวมอยู่แต่จิต And จะไม่ so เคลื่อน the นะ world disappear, only, and ใน your เวลา body เนี่ยเรา also ทำสม disappear. ถะทำ Only สมา your ธิ mind remains. ส่วนใหญ่ So จิตจะ when เคลื่อ you น do samatha or ไปดูลมก็ไหล tranquility เข้าไปที่ลมไปดูแสง meditation, ก็ไหลเข้าไปที่แสง most of the ไปข time ยับ your มือไหล mind เข้าไปใน is มือ out. ไปดู If ท้องพองยก if ไหล่ you เข้าไปที่ practice ท้อง using the ไป breath, ที่ your ใช้ไม่ได้ mind เลย would out to the breath. แต่ถ้าเรามีส If ติ you รู้ use จิตไป the ไหน mantra, the mind เราก็ would ทำกรรม be ฐานให้มัน out ไป to คือ the ร่างกายหายใจ mantra, อย่างเงี้ย attached ถ้า to the จิตไม่ไหลเข้า mantra. ไปในลมหายใจไม่ไหลไปในแสงสว่างถึงจุดหนึ่ง So if จิต you มันรวม practice ลงไป and you don't โดย allow ที่เรา your ไม่ได้ตั้ง mind ใจ to wander to the light, to ถ้าเราจงใจ wander to อยากให้สงบ anything, any จิตจะไม่ส meditation งบ object, ถ้าอยากสงบ then จิ the ตไม่ส mind งบนะ will become เพราะ truly ความอยากเกิ rooted ด in ขึ้นมาจิตจะ awareness. เกิดความดิ้นรนเมื่อดิ้นรนแล้วมันจะสง If บ you ได้ไง practice with greed, you want this and เราไป that, อยู่ you กับ want เค to รื่อง be อยู่เราไป good สบาย or สบายแต่ถ้าเรา anything, ไปจมลงไป the ในที่ mind อยู่รู้เนื้อ will รู้ตัวไปส struggle. บายสบาย It won't be calm. และเวลาจิตรวมนะมันจะรวมอยู่บนฐานของจิต And ไม่ when ส่ง you ออกไป practice and กำลัง your มันไม่เหมือนกับ mind นักศา becomes สนา truly
rooted and the mind converged and entered. It's truly rooted in awareness. It's not the same as the mind that is attached to the meditation object. If your mind is attached to the meditation object, you can practice for years and getting nothing out of it. After I ordained, I was in Kanchanaburi province back then. At my first temple, there was one senior lady. She was also a disciple of Venerable Tate, and at that time she was 87 years old, and she could enter the deep meditative state or jhana in a blink. Once she heard that I taught that after you entered samadhi or meditative state, you need to cultivate wisdom. Then she realized that her samadhi was wrong. She got stuck in the calmness samadhi. So she came to see me, and then I thought that it was dangerous for her to fix this because she was like a sick person staying in the clean room, and if she came out of that room, she would expose to all kinds of germs and disease, and she would die quickly. So in the same way, as she got stuck into calmness, if she got out of that state, her mind would be extremely restless. And if she cannot fix this in time, as she was already 87, if she died with that kind of mind, with the extremely restless mind, she would go to hell. Her mind would go to hell. So I taught her to practice samadhi, but don't allow her body to disappear. It means that I told her to do the form samadhi and not to do the non-form samadhi. So there's drawbacks of doing jhana. I used to make a mistake, and another kind of mistake. I stopped practicing calmness samadhi. I just kept doing vipassana over and over, and then my mind got these defilements of insight. So when we practice, we must be aware when the mind is out. The mind is with your abdomen, that is out. The mind is with your hand, that is out. When you know that the mind is out, the mind will be truly rooted in awareness. So when you practice with your meditation object, you have to be aware of your mind. That is the first meditation principle taught by Venerable Dun, that is not to allow your mind out. Venerable Dun, he was so good at summarize like the Dhamma, a lot of Dhamma into just like one or two sentences. Some teacher, he could explain this concise Dhamma into
like a lot of Dhamma teachings, but Venerable Dun can summarize a lot of Dhamma teaching into a concise teaching, like 1 or 2 sentences. So he just taught me another verse that is to have the insight, like the eyes see form, like eyes seeing form. Yan, the word yan or yana means wisdom or insight. To have insight, to see the mind. How to see the mind? To see the mind, to see the ti lakhana or the 3 marks of the mind. To see it just like the way you see things with your eyes. Shut your eyes and then turn your head in any direction and then open your eyes. So you don't intend to see anything. When there are eyes and objects and light, and then the object appeared. When the eye see form, you cannot choose the form you are going to see. Like when you walk on the street or you drive on the road, you cannot really choose what you're gonna see. Sometimes you see good things or bad things, see garbage, see accidents, see flowers. Your eyes cannot choose what they are going to see. In the same way, as when we see our mind, we cannot choose how our mind is going to be. Whatever happens in your mind, just know it as it is. Don't choose. But don't just know it. There are many ways of knowing. If you know it with your mindfulness, you know the existence of that phenomenon. But if you know it with wisdom, you're gonna see the ti lakhana or the 3 marks of such phenomenon. When the mind knows mental state, we cannot choose the state. So whatever it happens according to our vibhaka or karmic effect, we just know it with our mindfulness. The mindfulness recognizes the existence of phenomenon. If we know it with our wisdom, we're gonna see that state or that form is subject to the ti lakhana or the 3 marks. So Venerable Dun taught me that to have the wisdom to see your mind in the same way your eyes see forms. Then you're gonna see that sometimes your mind is happy, unhappy, greedy, anger, deluded. It keeps changing incessantly. When your mind is rooted in awareness and your mindfulness recognizes name or form, any name, any form, and then you're gonna see the ti lakhana and wisdom arises. So you need to have mindfulness first. First, you need to have mindfulness. Second, you need to have wisdom. The mindfulness means you know what happens in your mind or your body. If your mind is truly rooted, it's not out. When mindfulness recognizes name or form, wisdom will arise. It will see the ti lakhana or the 3 marks of existence.
To see the 3 marks, it doesn't mean you think about 3 marks. If you think about 3 marks, that is not wisdom. It's just like a very basic kind of wisdom, but it's not really like insight จะ wisdom. เกิดปัญญาเราเห็นทุกสิ่งที่เกิดล้วนแต่ดับทั้งสิ้นนี่เห็นอนิจจัง When you have wisdom, you're gonna see that things arises and ceases according to its causes and conditions. It's not under your control. As you keep watching your mind, you're gonna see that things are under operation to dissolve, to disintegrate. So when Venerable Dun taught that to have insight to see the mind like eye seeing forms. ถ้าเราจะดูรูปธรรมนะ So when we're gonna see the form, when your eye see form, know it with your wisdom that such form is subject to the lakkhana. Or when you hear sound, just know it with your wisdom that such sound is subject to the lakkhana. Or when happiness arises, you know that it's impermanent, it's not under your control. So just making your mind calm, it's still far from enlightenment. But if your mind is not calm at all, then it's difficult to practice. So calmness of the mind is not a bad thing. It makes your mind content. But what is more important than tranquility is the mind that is truly rooted in awareness. The opposite of the mind that is truly rooted in awareness is the wandering mind, or the mind that is not at its base. Like it can move out or it move to your meditation object. So after you practice calmness, then you need to practice wisdom cultivation. Some people, when they practice calmness and then they just stay with the calmness, it's such a waste of time, like for era or kalapas. จิตมันก็จะดับจิตผู้รู้มันดับเกิดจิตที่ไปดูรูป So allow the mind to operate naturally. When the mind is out to see things, when you are aware of it, the seeing mind will cease right away. And then the knowing mind, the knower mind, would arise in its place. Actually, even without the knower mind, the mind arises and ceases all the times already. No one can see form continuously all the time. But when you focus at it, the mind arises and ceases, and focusing on that form over and over again and again frequently. So when you keep watching the Buddha, after a while, the Buddha image is kind of blur, and then you have to focus at it again. Can you see this? Can you feel it? That you can see it clearly, briefly. Can you see this? That is the eye consciousness, Jakku Vinyana Jit, or the eye consciousness. It arises briefly and then it ceases. To see again, you have to do it over. So when we see beautiful things, actually you see it briefly in a very, very short moment. But when you feel that you can see it for a long time because
it arises and ceases continuously for a long time. เทวดาประจำพระวิ่งหนีเลยทนพลังจิตของพวกเราชื่อสูงส่งไม่ไหวหนีเลยเห็นความรู้สึกของเราไหม Can you see your feeling? Your feeling changes when I stop talking. Your feeling changes. การทำญาณเห็นจิต So to have insight to see the mind like eye seeing form, what is there for you to see in your mind? Just see it. Don't choose. It could be happiness, unhappiness, bad things, good things. Our duty is to observe, not to judge. So as we keep observing your mind, eventually you're gonna have the understanding of the truth. When your eyes see form, your mind changes. Our eyes is also a form, and the form you see is also a form. Your ear is also a form, and the sound you hear is also a form. Your skin is a form, and the tactile sensation is also a form. The feeling consciousness is also a form. When this thing make contact, and then it sends signal to the mind, and then the minds kind of make a judgment like this girl is beautiful, and then craving arises. Then the mind operates further. And even without these external stimuli, the mind can make contact to your thought. Like when your hand is moving, you can feel it. You're gonna see that this is not me. Within our body, as far as I hear students reporting their homework, most of them can see that their arms are not theirs. Only few people can see the whole body is not theirs. So to make insight to see the mind, the way your eye seeing form, you cannot choose what you are going to see. They are all equals. They are just stimuli for your mind to respond, to operate. And so when you perceive things and then just observe your mind, then you're gonna see that your mind is impermanent. As you keep practicing, the mind can let go. The mind would enter into one state. Venerable Dun said, talk about this state as it's empty, it's clear, it stopped fabricating, it stopped seeking. There's nothing in it. It's empty, but it's not like empty, but in that empty there is light, there is no defilements. We can wash away all defilements as we keep observing our mind, and your defilements will be get rid of on its own. We don't intentionally get rid of the defilements, but as we are aware of defilements, such defilements will be got rid of on its own. It's like we peel onions. We keep peeling the onions again and again. People in general, they like to protect themselves. They like to protect their image. They fool other people.
that they are like this or like that. As you keep observing yourself, you're gonna see that we are more vicious than what we perceive about ourselves. So as we peel off our shell over and over, you peel off it's the same like you peel off the banana trees. As you keep peeling it, the inner core is empty. There's nothing in it. So to peel ourselves, we keep observing our mind. Anger arises, anger disappear. Greed arises, greed disappear. Doubt arises, doubt disappear. Happiness, unhappiness arise and disappear. Once they all disappear, and then we can see our true mind. It's empty. So the core is empty. So the mind in and of itself is empty, but is covered by defilements. That's why it's become bigger and bigger. Like people with big conceit, big ego, they would feel like they are so big. They can conquer the world and they cause a lot of troubles to the world. That is very bad things. But if everyone can practice like this, if we can observe our mind, we peel off our defilements. So we don't practice to deliberately let go of our self, but we practice to gain the understanding that in fact there is no self in the first place. So we keep practicing. When the mind is happy, unhappy, just know it. The mind is rooted, just know it. The mind arises at the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, just know it. The mind lost in thought, just know it. Just keep knowing it. Practice to know it again and again. And then you're gonna see that happiness is not the mind, suffering is not the mind. All kinds of phenomena are not the mind. These are just the known thing. The mind in and of itself is empty. So don't try to make the mind empty. Just know what covers the mind. Just know what taints the mind. And then the mind can break free from these things. And then you can truly see your true mind. It's empty in and of itself. There was one time when I practiced, and then I make my mind in such a way that it's not attached to anything. It wasn't attached to the meditation object. It's not attached to, not even to the lower mind. And then later on, I realized that such practice was just one kind of samatha practice or calmness practice. So I went to see Venerable Ted and I told him about this practice. And he told me to keep practicing, to be adept at doing this. Then I told him that I was afraid to be addicting to this kind of samatha. And Venerable Ted just told me, don't be afraid of that. If you are addicted, if you got stuck in that state, I will fix you. So I practiced in such a way for a while. In my mind, I kind of know that he told me to practice this to get to know that there is such meditation practice. And
there was one time I went to Chiang Mai province and I happened to see Venerable Bunjan, and he admonished me like, what kind of practice you are doing, what kind of meditation that what kind of nirvana that your mind has to get in and out. There is no getting in, getting out in nibbana. If there are no dual states, that is not nirvana. If there are dual states, that is not nirvana or nibbana. So if you make your mind empty and you said it's nibbana, no, it isn't. Once you realize nibbana, it's just right there in front of you. So if someone tells you to make your mind empty, that is not correct, because the empty mind cannot cultivate wisdom. When you cultivate wisdom, the mind is not empty. In that state, if you have mindfulness, samadhi, and wisdom, that should be enough for today. So in summary, first of all, don't send your mind out. Practice with your meditation object. If your mind is out, just be aware. Don't forbid the mind from going out. Just be aware when it's out, and then your mind will become rooted. And when your mind is rooted, observe your mind. When it's good or bad, happy, unhappy, just know it. You cannot choose it. Whatever happens, just know it. Just be aware of it. Just keep being aware of it. Then you're going to see that everything arises and ceases. Just keep practicing. And later on, the mind would attain enlightenment. In a nutshell, that is my summary. Do you understand? In the past, when I went to see Venerable June, when he finished his teaching, he would ask like, do you understand? And then I just told him that I haven't understood, but I would try to remember it. And sometimes his teaching took me 20 years to understand. Number 1. I like to practice walking meditation every day, but my mind is constantly distracted. The mind is not at its best, it isn't anchored, and is not yet awakened. In daily life, when I try to feel my body, I am usually lost most of the time. I only become aware of myself once in a long while. I'm not sure if I can use the body as my primary home or object of meditation. Luangpu said, yes, you can, and it's good for you actually. Just keep practicing, you will progress. Number 2. In my former practice, I practice mindfulness of breathing and loving kindness, metta. During the day, when I bring my awareness back to present moment, I see the knowing mind briefly, and then the mind fabricates that knowing. Once I catch this, I return to the knowing again. I have noticed a sediment of sadness, which I see arises only when sanya or memory perception is active. I further see that this sadness exists because there are physical karmic results of vipaka that have obstructed my tranquility, samatha, for nearly a year. Therefore, I observe the mind and the states that arise from this karma instead. Life is still difficult, but the heart is calm enough to solve the problems. Luangpu said, keep practicing. Because your mind has a lot of anger, and so it doesn't feel well when anger arises. Just know it. Don't fix it. Just know it as it is. Know it passively.
and then your mind ทุกข์ก็ will จะน้อยลง progress ทุกข์ก็จะสั้นลง gradually. You will have less suffering อดทน and นะ your suffering will become อย่า shorter ท้อ and ถอย shorter. Be patient. Don't get ต้อง this สู้ๆนะ courage. เบอร์ 3 Keep practicing. Keep going. เบอร์ Number 3 3. ใน In รู my ปแบ formal บ practice เดิน of จงกร walking ม and sitting นั่งสมา meditation, ธิภาว I'm นา always แล้ว practicing ก็ for results. จิตเพ่ง I am อย่าง stuck เดี in ยว forcing my เวลาดู focus ลมหายใจ and wanting to do ชอบ well. รู้สึกที่ When คาง practicing อก mindfulness of เห็น breathing, ควา I มรุ่ม tend รุ to นใน feel จิ it ต in ใจ the center of my chest and I ชี see a วิต lot ป of ระจำวัน circles in my เวลา mind. ทำงาน In daily อยา life ก while ดู working, ดี I want to look มีมา good นะ and have รู้ทัน conceit. บ้างไม่ทัน Sometimes บ้าง I catch this in เห็น time, ความคล้า sometimes I ย do not. ที่อยากเห็ I นส see ภาวะเบื้องหลัง negativity เพื่ within อที่จะ myself ดูดี that I want to see ยัง the ภาวนาไม่ underlying เป็น states just to แต่ look สังเก good. ตตัวเอง I ตล still อ do ด not know how ชี to วิต practice มีความสุข properly, มากขึ้ but I น observe พอ myself หลวงปู่ constantly. เมต My ตา life ให้ is ฟังธรร happier ม now. Please สิ่งที่ทำ advise. อยู่นะภาวนาอยู่นะ What you are ภาวนา doing, ก็ you ไม่ are เป็นไร practicing. นั่นแหละสติ The มีสติ bhavana รู้สึ to กไป practice means to develop. Just have เห็นกิเลสก็ mindfulness. ใช้ได้แล้ว Just keep having ทำไป mindfulness. เรื่อย As you can see that defilements, that's ๆเรา good ไม่ได้ already. Keep ปิดปากปก practicing. ป้องตัวเองแต่เรารู้ทัน Don't กิเล try สข to องตัวเองนะ protect รู้ ourselves, ไปเรื่อย but try to be ๆกิเลสมันจะ aware อ่อนกำลัง of ลงไป your เรื่อย defilements, and defilements ๆใช้ will ทางโย become ก็ใช้ bigger ได้ and นะใน bigger. การ Your ฝึก practice ให้ is มัน good. เด็ดเดี่ยว Keep ท going. ำทุกวันนะ Just be resolute. เบอร์ Practice 4 every day. Number อั 4. นนี้คนต่างประเทศ เบอร์ This one is 4 from ภาวนา ใน abroad. รูปแบบ I เรื่อง practice การสวด formally ม through นต์ chanting, นั่ง sitting สมาธิ meditation, และ walking เดินจงกร meditation. ม In daily life, ในชี I วิต try ป to ระจำ keep วั the น five precepts พ and ยายามรัก maintain ษาศีล self-awareness. 5 และ During มีสติรู้ practice, a ตัวเอ voice ง of thought frequently ช่วงปฏิบัติมักมีเสียงความ arises, คิดเกิด making ขึ้ me นบ่อย unsure whether ทำ I'm ให้ไม่แน่ genuinely ใจว่า feeling a รู้สึก state ได้ or จริง if I'm หรือ creating ปรุง it ขึ้นมาเอง myself. I เห็ can นว่า clearly เห็นชั see ด when แต่ I'm ยังเห็น lost, ว่าเพ่ง but ไม่ I ชั still ด cannot clearly รู้ see สึก when ว่า I'm จิตยังไม่เข้า forcing my ฐาน focus. ข I อคำ feel แนะนำ that เพื่ my อพัฒ mind นาการ has ป not ฏิบั yet ติค่ะ rooted at its base. Please advise. ที่ภาวนาก็ใช้ได้นะ Your practice is good. You're ทำ doing อีก okay. ทำไปเรื่อยๆ เรียน Keep รู้ตัวเอง going. ไป Learn about yourself. ไม่ผิดหรอก It's not wrong. จิตมีปีติรู้ว่ามีปี Your ติ mind has จิต rapture, เป็นไง just เราก็ know รู้ได้ it. เห็นไหม Just ถ้ารู้ส whatever ภาวะ happens ได้ in your เราฝึก mind, ภาว just นา know ได้ it. แล้วล่ะ If you can know whatever happens in your mind, you are แต่ทีแร practicing. กเราก็รู้สภาวะที่หยาบ In หยา the บ beginning, you can ฝึก only มากๆ see สภาวะที่ละเอียด coarse เราก็จะรู้ phenomena, ได้ and later on, you จะพั will ฒนา be ไป able เรื่ to อย see subtle phenomena. ๆ อย่าไปบังคับจิต Don't force the mind. ถ้าบังคับแล้วจิตจะแน่น If you force the mind, จะ it แน่น will แน่น become ๆจะอึ tight. ดอัดรู้ธรรมดา รู้ซื่อ Just ๆ รู้ know ส it บาย in the ordinary ๆ ตอนนี้ way. หลงแล้ว Just know it straightforwardly in a เหมือนร่าง comfortable กายไหม manner. Now you're lost. Can you see your body? รู้สึกไหมร่างกายนั่งอยู่ Just feel your body is ร่างกายพน sitting. มมืออยู่ The body, you're holding your hands up. แข็งไปหรือเปล่าเนี่ยดูไม่กระดุกกระดิกเลย Is the computer is freezing? She doesn't สง move. สัยแข็งไปแล้วใช่ไหม The computer is freezing, right? เอาเบอร์ 5 ไปก่อน And number 5. เบอร์ 5 รักษาใจ I guard ด้วยการ my ระงับ heart ความ to กลัว abstain from ภาวนา all ตั้งแต่ตื่นจน unwholesome หลับ deeds. I practice ใช้ from การ the เจริญส moment ติปัฏฐาน I wake 4 up until I เห็ fall นรูป asleep นาม using คื the อ four กาย foundations of เดิม mindfulness. เห็น I จิตพัก frequently ในส see มา the ธิ arising and เห็น passing จิต away เห of นื่อย the ล้า mind and matter. บางที I เห็น see ทุ the กข์ mind จน resting ร้อง in ไห้ calmness samadhi แต่ and I ยัง see ไม่ the หลุด mind พ้น experience boredom. มีความยึดลดลง Sometimes I see เมต suffering ตา to the มาก point ขึ้ of น crying, เห็น yet I ขั am นธ์ not 5 ไม่ใช่เรา liberated. My เกิดดับ attachment อย่าง has เห็นปัจ decreased จั and ย my loving kindness อุป has ทานตัว increased. หายไป I see the บาง five ตัวอยู่เหมือน aggregates เดิ are ม not self, เห็น arising เหตุ and ที่ passing กำเริ away บ according เห to ตุที่ดับ causes ไป and conditions. ขอ I หลวง see ปู่เป็น defilements แนว have ทางปฏิบัติ disappeared ค่ะ while others still flare up. I ต้ see องไป the ทำต่อ causes นั่ of นแหละ their flaring up and the causes of ฝึกไป for เรื่อย their ๆ นะ cessation. Luangpu says, keep ทำ going, บ่ keep อยๆ เราก็ practicing. พัฒนาได้ Practice often and then you will progress. จิตมันไหลไปในโลกของความ When คิด your ก็รู้ mind ทั is น lost in thought, is wandered into thoughts, just know it.
ตัวที่จิตออกนอก Now your mind is out. ถอยขึ้นมา Come อย่า back. จบลงไปข้างใน Don't allow it to sink inside. เบอร์สี่นะไปทำต่อได้ Number นะ 4, ที่ keep ทำอยู่ไม่ผิด going, หรอก keep practicing. Your practice is อยู่ not กับปัจจุ wrong. บันไป Just be present. เบอร์ห้าอย่าให้จิตมันถลำลง Number ไปจม 5, don't allow your mind to sleep and focus. It means your mind is ย้อน out กลับมา already. รู้สึกร่างกายใช่ Come back to feel รู้ your สึกที่ body. ท้ายทอยของตัวเองสิ Feel the back of your neck. อย่าไม่หลุดนะ You still เอาไว้ stuck. ก่อนเบอร์หก Number 6 then. เบอร์หกเข้าใจธรรมะ I understand the Dhamma ไปทีละ step by ขั้น step. ไม่ดื้อ I ใน am not คำสอน stubborn regarding to ไม่ Luangpu's โลภ teachings, กับ and รู I'm ปแบบ not ทุก greedy. วัน I practice กิเล formally สเกิด every กับ day. การได้ไว When ขึ้น defilements โดย arise, เฉ I พาะ can รูปโท recognize สะ them more quickly, เห็นรูป especially ทาง anger. ใจกายเกิด I ดับ see mental and เวลา physical ดูลม feelings หายใจ arising and passing จะเห็น away. การ When ดับชัด practicing กว่า mindfulness of breathing, มี I อยู่ครั้ง see ห the นึ่ง arising and ขณะ passing ภาว away นา much more clearly. จิตรวมลงไปแล้ Once ว while เหมือน practicing, โผล่ขึ้น the มา mind จากน้ converged, ำรู้สึก entering ส deep ดชื่น มาก meditative states, and ที่ปฏิบัติสา then มารถเดิ felt นปัญ as ญา if ได้บ้าง it ไหมครับ surfaced from ได้ทำไม underwater, จะไม่ได้ล่ะ feeling very refreshed. มันก็เดินปัญ Is ญา my อยู่แล้ว current practice able to develop เห็นไหม wisdom? ว่าทุกอย่าง Luangpu ผ่าน said, แล้วไป yes. You can see that อย่าง everything ที่เห็น comes ว่าทุ and กสิ่งนะ goes. ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนี่เดินปัญญาอยู่ When แล้ you ว can see things comes and go, you are cultivating wisdom. เบอร์ห้า ถ Number อยจิต 5, ขึ้นมาอย่าจมลงไป come back. Don't ถอย allow จิตขึ้ it นมา to sink ขึ้น in. ไปอยู่กับ Come กับ back. ปกตินะ Come back to the world. Come back อย่า to มุด this ขึ้นมาอยู่ข้าง normal ใน world. Don't allow it to sink inside. เบอร์หกใช้ได้นะ Number 6, your practice is good. เบอร์เจ็ด Number 7, เบอร์เจ็ด my ภาวนา practice มี alternates ดีบ้าง between แย่ being บ้าง good ส and ลับกัน bad. ไป I get stuck in ติด forcing เพ่ง my อยู่เป็น focus ช่ from ว time to ง time. ๆ I've เห็นส seen ภาวะ various ต states ่างๆ quite มา a พอ bit. สมควร Recently, I ล่าสุด frequently notice เห็นความ thoughts คิด that ที่เป็น come เสียง as หรือ voices คิด or ในใจ inner เลย monologues, แต่ไม่ but เห็น I อา do การห not มุน see เคลื่ the อนออก mind ไป wandering off เหมือนความ outwards คิด the จะ way เก็บ it ภา does พ with visual และ thoughts. ขณะเห็นความ While คิดที่เป็น noticing เสียง these verbal เหมือน thoughts, ยังรู้สึ I กถึง can กาย still อยู่ feel บ้า my ง body to ข some อหลวงพ่อ extent. ชี้แนะ การ Please ภาวนาต่อ advise. ไปครับ รู้เท่าที่รู้ ไม่ Luangpu ต้องพ says ยายาม just จะรู้อะไรเยอะหรอก know as much as you can. รู้ Just ได้ know แค่ไหน what you แค่นั้น can นะ know. เพ That ราะว่า is ทุก enough. สิ่งทุกอย่างสอนธรรมะอันเดียวกัน Because คือ every สอนว่าเกิดและดั phenomenon บหมดนะ teaches the same thing, the same Dhamma, อย่าเพิ่ง that เอาจิตให้ it นิ่ง all ตอน arises นี้ and ประคองจิต ceases. อยู่นะรัก Don't ษาจิตอยู่อย่ารักษา preserve your mind to be still. รัก Don't ษา do ทำ it. ไมมันเป็นก้อนทุกข์ Why you need to preserve it? It's just a suffering entity. ไม่ต้องพยายาม Don't try. Don't put มีสภาวะ effort. อะไรก็รู้อันนั้นแหละ Just ไม่ต้อง know พยายามให้ whatever ดี happens. Don't ไม่ต้องพ try ยายาม to ทำ make ให้ it ถูก good or make it right. ถ้าเราพยายามใจเราจะแน่น If แน่น you จะอึดอัด put นะ in จะ the แน่น effort, your mind would be tight. แค่รู้ไปรู้ซื่อๆรู้ไป Just ส know บาย it straightforwardly in a ๆรู้บ่อย easy manner. ๆทำกรรม Just ฐาน keep ไป knowing แล้วคอย it. รู้เท่าทัน Practice จิต with ใจ your หลุดไป meditation ก็รู้ object and then be aware of จิต your ถลำ mind ลง when ไป it's ก็รู้ lost or when it's lost in อย่า focusing. เบอร์ห้านะจิตไม่ชอบถ For ลำลง number ไป 5, your mind has the habit ต้องถอย of ขึ้นไปนะเหมือนเราตกบ่อไป sinking in. Just come เบอร์ back. แปด Number 8, เบอร์แปดธรรมะ my work ที่ใช้ requires ส a ม lot อง of มา brain ก power. มีโท I สะ have a และ lot มา of นะ anger มาก and conceit. ปฏิ I บัติใน practice รูปแบบ formally for 30 to 30 60 minutes a นาที day ต่อวัน using ด้ว mindfulness ย of อานา breathing. ปานส I ติ notice that สั I'm งเกต starting to ว่า have เริ่มมีส mindfulness ติ and และเห็น can ตัณ see หาเกิด craving ดับ แต่ arising โด and ยรวม passing ยังหล away. งอยู่ But มาก overall, ยั I'm งเดิน still ปัญ lost ญา in ไม่ thought ได้ a great deal. ต้องปฏิบัติ I'm อย่าง not ไร yet ให้ able พัฒ to นาต่อ develop ไปครับ wisdom. ตรง How ที่ should I ตัณหา practice เกิดดับอะอัน further? นั้นเราเจริญ Luangpu ปัญ said, ญาแล้วนะ the moment คือถ้าเรา where เห็น you สภา can วะ see รูปธรรม tanha และนาม or ธรรมเกิ craving ดดับได้ arising เรา and เจริญปัญญา ceasing, อยู่แล้ว it means that you are แต่การเจริญ cultivating ปัญญาเราไม่ wisdom ได้ทำตลอดเว already. ลา
but we cannot บางทีจิตก็ cultivate เฉย wisdom ๆบางที all จิ the ตก็ time. ดูไป Sometimes the mind ส is ลับกัน still, ไปเรื่อย sometimes it can see ๆ ไม่ tilakkhana. มีใคร It พูดปัญ happens ญาแบบเดียวตลอดนะ alternately. No one can ค่อย cultivate ๆทำไป insight all the ดีแล้ว time. Just keep going. It's good. Your วั practice น is นี้ good. ได้ฟังก็ดีนะ Today, that's all for ใคร today. อยากฟังมากกว่านี้ If วันนี้ you คุณ would แม่ like ไปเท to ศน์บ้านจิต listen สบาย more, บ่ายโมง the ไป nun ฟัง would เอา be เอง teaching at Ban Jit Sabai at 1 ขอเชิญ p.m. You can go listen to her there.